Una divertente poesia del poeta Guido De Martino, 'O rre e 'o surdato. Quanno 'e Burbone stevano a palazzo ce rignava nu rre napulitano ca ogne vota ca asceva cu 'a carrozza l'accumpagnava nu squadrone sano. Se ne jeva pe Chiaia, p' 'a Riviera e po' turnava pe Santa Lucia. Na folla 'e lazzarune e furastiere 'o sbattevano 'e mmane 'mmiez' 'a via. Na matina, turnanno d' 'a Turretta, vedette 'e sentinelle 'int' 'a garitta cu scibbula, sciaccò, guante e muschette, nu surdatiello nuovo, nu cuscritto ch'assumigliava a isso, tale e quale. 'O rre ne rumanette assai turbato, se mannaje a chiammà nu generale e facette smuntà chillu surdato. Venimmo a nuje, 'o ricevette 'a reggia e nun sapenno comme accummincià, 'o facette assettà, le dette 'a seggia e dicette, Guagliò, t'aggia parlà. Nuje ce rassumigliammo comm' a frate, tenimmo 'a faccia comm' a duje gemelle, ma io songo 'o rre e tu si' nu surdato, perciò aggio fatto sta penzata bella. Stasera stessa piglia arme e bagaglie e saglietenne 'a reggia 'e Capemonte. Ccà nu Burbone ha fatto quacche sbaglio e 'a primma guerra tu parte p' 'o fronte. 'O povero surdato rispunnette, Comme vulite vuje, signorsì. Se pigliaje 'o cappiello, se susette e se steva avvianno pe partì. Ma 'o rre 'o fermaje e le dicette, Aspiette, mammeta, dimme, faticava a corte? No, maestà, era malata 'e pietto, povera mamma mia, accussì è morta. Pàteme sì ca faticava ccà, faceva 'o ciardeniere d' 'a riggina, pure isso jette all'aldilà e l'atterraje a tutte e duje vicine. 'O rre pensaje, E nun scavammo 'e muorte, lassammo 'o munno comme va, accussì, pecché stu fatto si l'appura 'a corte, dice ca 'o figlio 'e zoccola songh'io.